Ухта пырӧдчис «Георгиевская ленточка» ставроссияса акцияӧ. Движениеӧ первой ӧт мунӧмӧ пырысьяс УГТУ-ысь волонтёръяскӧд ӧттшӧтш петісны Ленин нима проспектӧ, мед козьнавны йӧзлы тайӧ тӧдчана пассӧ. Сегодня мы все вместе собрались. Талун ми ставӧн чукӧртчим, мед козьнавны Ухтаын олысьяслы георгиевскӧй лентаяс. Нӧшта ми висьталам, кыдзи сійӧс колӧ новлыны, мый такӧд оз позь вӧчны. Быд мортлы быть колӧ видзны Победа пас. «Георгиевская ленточка» акция нуӧдӧны быд во. Пансьӧ ставыс апрель тӧлысьын и мунӧ Победа лунӧдз. 450 лента ухтаса волонтёръяс разӧдісны ӧти часӧн. Она символизирует для меня в первую очередь патриотизм. Меным георгиевскӧй лента медводз патриотизм да чужан му радейтӧм. Менам бать-мам да пӧль век уджалісны войвылын. Ноксисны вӧр, мусир да биаруӧн. Тайӧ лентаыс меным вежатор. Она важна тем, что эта преемственность поколений передаётся через эту вроде бы символическую... Лента пыр ми видзам история, видзам память на йылысь, коді пӧгибнитіс Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи. Историятӧг оз ло аскиа лун. Та вӧсна тайӧ акцияыс торъя нин ёна колӧ. А нӧшта воин-интернационалистъяслы сиӧм памятник дорын республикаса Герой Анатолий Хлобустов нима военно-тактическӧй ворсӧм федерацияса боечьяс петкӧдлісны советскӧй оружиелы сиӧм выставка. Ухтаын олысьяс вермисны видзӧдлыны и Псков обласьтса Невель кар улын аддзӧм война кадся эмбур вылӧ, мый корсисны поисковикъяс.